matinding labanan. Coach Marco versus Owen, Torrance, and Loco. Yun. Drum up. Pinalo. Pinalo ulit. Pinalo ulit. Uy, feeling mo magaling kang. Nice. Marcos Irving. Binalik. Uy. Baka Marco yan. Alright. Uy, binalik ulit ng cross. Backhand. In-slice. Tinaas. Pinataw ni paring Owen. Uy. Okay. Easy money. Tinaas. Uy. Binalik. Nadepensahan po. Naabangan. Yun. Backhand. Sayang. Di pumasok. Serving. Loco. Uy, nagulat si paring Owen. Sorry. Sorry, Owen. Sorry. Okay. Halo. Nadepensahan. Outside. Dinarap. Pinalo. Uy, napalakas. Next time, hihinaan ko. Uy, dinarap. Naglaban ng drop. Dinarap ni paring Owen. Mapanlinlang ka talagang mokong ka. Drop na naman. Mahilig sa drop tong mga to eh. Hindi ko mapalo. Diba? Oh, ayun. Hindi pumasok. Nagpapainit pa daw. Papainit pa. Uy, kabaduhan. Piling mo papasok. Uy, nakuha mo. Uy, harap. Harap ulit. Atay, tinaas. Lunod. Papaluin. Iyo. Pasok. Medyo malamig pa. Drop to. Uy, hindi pala. Uy, iyong naabangan. Nice. Uy. Parang ano lang yun ah. Nag-basketball ah. Cross. Backhand. Tira, Coach Torrance. Yun. Isa pa. Patay. Yeah. Kakataw. Inaas. Outside. Huli pa ako. Lunod. Huli ka. Balbon. Sinasabi ko sa'yo. Pa-drop-drop ka. Napakataas naman. Feeling mo marunong ka mag-drop. Uy, malalim masyado. Magician ka talaga. Ang lupit mo. Okay. Yeah. Uy. Sorry, pose. Natsambahan lang. Patay. Okay. Malalim. Masyadong malalim. Super. Okay. Uy. Uy. Aha. Kasalanan mo yan, Marco. Owen, si Marco may kasalanan niya. Kitang-kita sa video. Diba? Yun. Patay. Ang lakas ng palo. Pinapaluan na po tayo, guys. Yay! Alright. Uy, backhand. Meron ka pala nun, Mokong. Uy, net. Nice. Need. Palo.
palo. Ah, palo din naman. Sa San Pablo'y, pisong toyo'y, punoy. Yun. Alright, lalim. Isa pa, kabila naman. Uy, net. Alright. Nice one. Back to the ball game. Serving. Mahilig ka talaga sa drop. Uy, malakas talaga palo ni paring Owen. Ano kaya nainom nito? 3 Red Bull siguro. Uy, lupit talaga ng mga netting ng mga coach no? Yun. Uy, drop ulit. Grabe naman yun. Drop na cross. Sheesh. Alright. Kabila. Uy, nice. Thank you, Net. Yun. Cross court. Cross ulit. Uy, pumasok. Sayang. Next time. As. Pinalo. Ang ganda na ng form mo eh. Ganda na eh. Yun. Okay. Easy. Serving. Tinaas. Pinalo na naman. Ba't mo ba tinataas? Pinapalo na nga eh. Uy, drop. Okay. Tapos na. One more. Uy. Cross. Hello. Oh, papasok pa. Oy, kinabahan ako doon. Kinabahan tayo doon. Net pala. Uy, cross. Napakalalim. Buti na abot. Ay. Pinalo na naman ang malakas ni paring Owen. Serving, Marco. Okay. Yun. Tinaas. Okay. Taas ulit. Drop. Mataas. Yes! Outside nga lang. Ang galing mo. Drop. Uy! Kinabila! Nakakaiyak! Sakit sa tuhod dun Okay. Yun. Outside. Inside. Pasok pala. Tinaas. Pinalo. Yun. Ball. Pagpasensyahan nyo na. Ngayon lang ako naglagay ng voice over. Oy. Drop. Drop. Tinaas. Patay. Nice defense. Gusto ko sa'yo eh. Diyan ka lang magaling eh. Okay, drop na naman yan. Yun. Kinabila. Tinaas. Tinaas ulit. Uy, nice one, Coach Torrens. Okay, drop. Nice. Yun. Uy, mataas. Abot pa. Uy, ang lupit naman ito. Rally na to. Patay. Yo, nagnet. Nice. Nabuhay pa yun. Oh. Nasanggi. Pinalo. Yeah, wala. Mataas. Nahuli. Exaggerated naman. Okay. Inabot pa din. Pinalo. Kinaros. Sayang. Bakan. Patay ka. Umuna ka pa kasi. Galing mo. Dinrap.
Yun. Pinalo din naman. Okay. Serving. Saan ka punta, Tudamon? Ayun lang. Lungkot. Saan ka punta, Tudamon? Work, brom. Pinalo. Isa pa, net. Lumbay. Yung nabila. Okay. Cross. Cross ulit. Tinaas. Ay, drop pala yun. Lupit. Okay. Malalim na. Alright. Pinalo. Nice. Ang lupit. Ang lupit mo doon. Inis yan, Marco. Inis yarn. No, God! No, God! Uy, pinalo ni Owen. Patay. Uy, nice. Uy, may power si Marco dun. Talo po kami. Anong kailangan kong gawin?